Un felis anochi i bon bini den episodio number 5 di Ban Papia Kultura. Nos ta gradisí boso tur p'e reakshonnan i pa tantu interes den nos programa, ku berdaderamente ta un inisiativa pa pone mas enfoke riba e importansia i benefisio di kreatividat, kultura i inovashon den nos bida i den e desaroyo sostenibel di nos pais. Thais ta huntu ku mi awe. Thais, kon a bai? Kon bai, Amy? Nos ta ei un biaha mas. Nos ta ei back. Kon ta Happy to be sinti? back. Hopi bon. Nos ta on a roll. Ready. Siman pasá nos a kombersá tokante e impakto ku e pandemia di Covid 19 tabata tin riba e sektor kultural i kreativo di nos pais. Pero Tambe nos a enfoká riba e oportunidatnan ku a presentá òf ku por a wòrdu kreá den e temporada di insertidumbre aki. Awor e siman aki nos ta bai kombersá ku un invitado ku durante e pandemia a sigui krea oportunidat pa su mes i e tabata hopi bisto ku den atversidat el a haña un forma pa superá i kontinuá ku su trabounan pa e por sobrebibí, pero tambe sigui inspirá otro. Mi ta papiando awor aki di nos bon amigo Chris Cross. Chris, bon bini, danki pa join nos. Danki, danki. Kon bai Amy, kon bai Thais? No, hopi bon. Nos ta kontento di por tin bo huntu ku nos. Nos ta forma parti di e industria kreativo kultural i nos ya tin un amistat de entre otro i nos a bin ta papia resientemente tokante diferente tópiko i nos a haña hopi importante pa por invitá Chris pa Chris tambe konta nos un poko mas di su persona, su background, pero tambe e vishon ku e tin pa ku e industria aki i e oportunidatnan ku lo por presentá. Danki Amy. Sí, sigur. Manera ku boso sa, mi nòmber ta Chris Cross. Mi tin bintisinko aña di edat. Mi tin un bachelors den Contemporary Writing and Production, ku mi a studia na Boston, na Berklee College of Music. Aktualmente mi ta hasiendo mi masters den Music Education, mi ta hasiendo e full online. I si, awor mester por. Sí, tur kos por awor, no? Tur kos, esei, esei ta e, e, e kosnan positivo eigenlijk. Bo ta haya falta, si? Di Sigur, ta e, e no ta, echt e no ta one on mesun one. kos. No, E no? no ta mesun kos at all, no, no, no. E i tambe mi ta un persona hopi amabel, mi ta un persona ku ta hasi hopi jokes, mi ta un persona kontento i esei ta un tiki di mi. Sí, nos nos sa ku bo ta kontento i nos sa ku ora bo toka ta e momento pa bo, e momento ku ta trese mas plaser i alegria. Tur hende comentando di Chris su smile Danki, y danki. expresionnan cu e tin durante cu e ta toca den conciertonan, especialmente den conciertonan hunto cu Edjean, cu bo a bin ta ta lidera, bo ta guia e Sí. banda Sí. y e ta yena nos tur cu un Sigur placer cu sí. y un un alegria tambe pa Danki. por wak e pasion ey Traducí su mes den tur locual cu bo ta haci. Dus e pasion aki, for di, for di unda el a sali? Con bo a cuminsa den, den muziek? E pasion a cuminsa mas o menos, mi ta kere un binti aña pasa, ora cu mi tabata sinta ainda den, den e living room, den comedor cu mi, mi tata particularmente, pasobra mi famia ta eigenlijk un famia musical parti tata. Pero nan eigenlijk mi tata ta di Kòrsou, e ful e famia tambe ta na Kòrsou. Pero ya, mi tata a bin kinan ku mi mama, dus nos ta biba kinan na Aruba. Pero tòg e e muziek t'ei, e muziek ta den nos. Mi tata semper ta ta kompartí e tempu aya DVD's ku nos. I mustra nos manera konsiertonan, bo sa, di artistanan di Merka, Elton John, Bryan Adams, etcetera. Ke men semper mi tabata gusta e momentonan ei tambe. Enton mi ta, bo sa, looking forward pa nan. I mi ta hasta puntra mi tata, ey, ki dia atrobe, bo sa. Anto, te na dado momento, bo sa, mi ta trese manera dos liñal. Anto mi ta toka riba e couch, bo sa, ora mi Tambe tabata. ta parti di e orkesta. Exacto, exacto. Anto mi ta hasta, bo sa, ora riba mi mes mi ta kohe DVD-nan anto wak nan na cierto momento, pasobra mi ta tin asina un pasion p'e, bo sa, mi ta echt wak kiko tur e musiconan ta hasi, detayes, etcetera. Ke men einan fe chikito eigenlijk e pasion, e drive, bo sa, e e e purpose a cuminsa cu musica. I asina ei el a inspirá bo pa bo sigui un karera i un edukashon mas halto den músika. Kon esei a bai? Sí, wel eigenlijk ora ku mi a kuminsá kolegio, e direkshon ku mi tabata bai eigenlijk no tabata di músika mes, eigenlijk. Pasobra e manera ku. ku mi a a perceive e tabata ku e vak ku bo ta miho aden i i ku bo tin interes aden tambe obviamente ta mas tanto e direkshon ku bo ta bay sigui, korekto? I esei eigenlijk esei ta un desishon ku bo tin ku tuma di yòn, no? Eigenlijk den derde bo ta kis un pakèt ku ta determiná hopi kos. Ja, ta determiná bo futuro a base di e preshon ku nan ta pone riba bo n'e edat hoben ei, ma now or never. Kise bon Now or never, òf ya. Eksakto. Nan a pone preshon ei riba bo? Well, mi ta kere tur hende, no? Tur hende. I e pakèt ku ami mes a kis tabata anyway, eksakt pakèt. Pero si bo wak bon, ok, m'a studia muziek awo i tòg wèl e pakèt a resultá mi bon, ke mi no mi no ta complain, pero m'a haña falta tòg di e parti di business, e parti ku ta hunga un ròl hopi grandi eigenlijk den den mi profeshon, hopi grandi mes actually. E parti di marketing, di di management eigenlijk tambe, ku ta e otro e otro tipo di di pakèt ku bo ta haña na kolegio, ke men eigenlijk Mi no a sinti ku tabatin un pakèt ku ta bai fit it all. Mi ta kere por ta tambe e no a wòrdu designed asina. Pero den, well, fast forward, mi a yega mi último aña ku mi mester a kis, no sa kiko mi ta bai hasi, ki richting mi ta bai. Anto Mi tabata sa ku muzik mi kier hasi, pero mi no a konsider'é si. Pasobra realistikamente den mi kabes mi por bisa ku ku mi no kier me brainwashed, pero bo a wòrdu konsehá pa tuma un un estudio ku ta bai trese un profeshon ku ta mas stabil. Ok, finansieramente. Finansieramente, korektamente, no? Un security eigenlijk, no? Ku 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 bo por den futuro bo por pidi un lening, bo tin un salario tur fin di luna eigenlijk, you know. Anto awor ku bo sa a tuma e e kurashi di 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 bo sa tòg bai hasi arte, bo sa tòg bisa ku bo sa mi ta bai djis hasi lokual ku bo sa mi kurason ta bisa, eksakto, mi por bisa ku e tabata shen por shento worth it. Pasobra mi ta sinti ku si mi a hasi algu otro mi nunka no lo ta mesun felis ku mi ta awo. Wow! I pa bo esei ta prioridat? Mi ta kere esei ta e drive ku lo pone mi ta stabil den mi mesun manera. Pasobra mi lo keda traha duru, pasobra mi ta enjoy ke mi ta hasi hopi. Mi ta hopi kontento ku kiko mi ta hasi i mi tin mi ta wak asina hopi oportunidat pa krese den Gewoon den arte, den cultura, no? Tin asina, e ta, e ta un, e ta un, ya, cultura ta algo cu gewoon no tin limite, no? Gewoon bo no por bisa cu ya, mi a siña tur cos. Den arte, no? No tin final. No tin final, e ta infinito, no? Dus bo no por bisa, ami no por bisa nunca den muziek cu mi sa tur cos den muziek, anto, ya. Bo ta That's it. done. Exacto. Paso, bo sa, muziek mes ta algo cu, por ehempel, Bo nunca no ta cabe studia, anto ainda tin conan nobo, aunke bo sa un tiki mas diep. Bo ta trahando cu shete noten so, dus bo tin, bo sa bo ta limita einan, pero tin asina hopi otro cosnan di expresion y y cosnan cu bo no por eigenlijk pone den number, cu bo no por limita, anto asina mes a bin asina hopi cos nobo den e ultimo añanan aki mes den musica, no. Dus, dus bo nunca no por bisa cu manera, ey, Mas cierto cos. Mas cierto cos. Osea. Awo, mi, mi ta scucha bo papia y mi ta wak e, e, como ta bisa, e dedicacion. Ta ta tin un hende cu a yuda bo haya e curashi ey pa bo tuma e decision of ta algo cu den bo mes bo a bisa mi ta bay haci e riesgo, mane nan ta, bo sa, nan ta laga bo sinti mane, uy, kidou, no? Bo, bo, bo mes a yega na e decision ey como un adulto hoben of? Bo sa, Amy, esey ta un hopi bon pregunta. Mi por sinti, wak, mi ta bai expres'é asina, mi ta haña ku pa mi kontestá bo pregunta mi ta bai duna un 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 konseho. Surround bo mes na hendenan ku ta pensa mesun ku ku bo i tambe ku bo kier yega, bo ke ku nan ta bo role models. Dus hendenan ku bo kier ta bo kier nan ta den bo kring. Por ehèmpel, ami por bisa manera di mi bon amigu Siegfried, e tempu aya Siegfried, ami ku Siegfried nos a kuminsá studia pa muzik na muziekschool, Arubaanse muziekschool aki na Aruba mes, huntu i nos a tuma e desafio huntu pa nos bai studia músika i nos tur dos tabata support otro i mi ta kòrda ainda tur djaweps nos tabata bai bibliotek mainta. Te ora nos les ta, nos les segun mi ta cuminsa dos ora y media, nos ta, nos ta yega por ta ocho or. Nos a studia, hasi huiswerk, anto despues ke men eigenlijk e ta manera bo sa zelfstudie, pero nos dos ta motiva otro asina hopi ku eigenlijk esei mes tabata sufisiente pa nos i nos drive tambe di di kier logra, gewoon tabata sufisiente ku nos ya that was it, you know, nos ta bai p'e. Si. Ok, awo ora ku Pasobra bo ta menshoná Siegfried i mi sa ku tin un kolaborashon te dia di awe huntu ku Nelly. Awor, ban kuminsá pasobra nos nos a papia siman pasá di tur e retonan ku a bin den pandemia. Pero mi ke papia ku bo tambe tokante promé ku e pandemia. Bo tabata bezig ku algun proyektonan hopi grandi, bo a resientemente bin bèk Aruba i tabata kreando un kaminda nobo pa bo kinan i tambe ku bo lasonan internashonal pasobra bo ta manera un Citizen of the world, correcto? Citizen of the world. Awor contami un poco di bo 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 bida artistico prome cu e pandemia. Prome cu e pandemia net mi tabata cabando scol. Mi a caba scol tecnicamente na 2019, december. Di eynan mi a bay bek Aruba y e tempo aya eigenlijk nos a Kuminsá ku Cross Heart Project. Cross Heart ku ta e banda di ami ku Siegfried, nos a pone nos famnan huntu, asina nos a bini na e nòmber. E ta kreativo. Sí, e ta ey, nos tin ku ta kreativo. Mi ta kere e ta catchy tambe. I e ta, e ta, e ta Cross Heart, Cross Heart. Shout out! Wak, Shout out pa Siegfried. Chris a bisa ku e no a haña branding, ku kiko, no, e dat hoben, pero bo a haña despues i boso a aplik'é pa boso nòmber, tòg? Bo sa, e, e, lokual, biendo na esei, lokual nos a sinti tambe, e kos bon ta tambe, mi ta kere esaki ta un kos ku boso tur dos lo agree na dje. Ora skol kaba, esei no ke men ku bo ta stòp di eduká bo mes, right? Definitivamente ku no. Lifelong learning. Lifelong learning. Sigur ku si. Eksakto. E ora bo ta bai wak, oke, kiko mi no a haña na skol, anto kiko mi ta missing, anto e ora kiko mi tin ku bai hasi riba mi mes, no? Kon, te dia di awe, Ami ta studiando ainda manera mi ta den skol, na skol. Ke mi ta tuma at least un dos pa tres ora pa dia pa mi studia algo nobo. I e no mester ta per se di muzik tambe. Dus mi ta very open pa studia over di tur otro kos pasobra mi ta haña ku muzik eigenlijk ta konsistí di hopi otro materianan ku no ta solamente arte so, no? Souiso nos tur sa lenguahe ta un di nan, bo sa bo ta kanta den diferente lenguahe, historia, no? Bo por kanta over di un historia di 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 un akontesimentu di algo ku a pasa òf e e arte tambe tin un historia su tras bo ke konta algo den un forma edukativo, den un forma kreativo. Bo por usa músika, por ehèmpel, pa konta un storia edukativo òf whatever ku bo ke duna un informashon, right? Bo por tin, por ehèmpel, geografia, aardrijkskunde, ku bo por bo por toka muzik di diferente parti di mundu. Kon e muzik a yega einan? Dus kon, por ehèmpel, bo sa Aruba nos ta toka tumba ku ta hopi similar ku, por ehèmpel, seis ocho na na Cuba. Kiko e similaridat ta? Bo ta yega na otro tipo di di konklushon. I ku ta hasi bo interesá tambe di e materianan aki. Eksakto. Bo ta bira, arte ta bira un medium pa bo yega na un di e topikonan, un di e disiplinanan aki. Eksakto, Amy. Si mi si mi mester kis un un bo sa un vak eigenlijk, no? Ku lo por siña mi un tiki di tur kos, e lo ta e vak di arte. Okay. Interesante. Pasobra bo ta hasta haña, imagina bo, mi ta bai un tiki mas leu ku esaki, no? Natuurkunde, no? Den, den músika mes tin asina hopi natuurkunde, den e parti di engineering. Por ehèmpel, nos tur sa ku un, un wave tin diferente frekuensia, right? Ora bo kanta, por ehèmpel, Amy, por ehèmpel, tin sierto zonidonan ku, ku ta bai laga bo kantamentu zona hopi skèrpi. Anto bo mester sa unda e frekuensia ei ta, ta Pa bo por eliminé of juist booste, no? Esei, esei eigenlijk un engineer ta hasi ora na mix. Correcto. Bo sa, dus bo mester sa un tiki natuurkunde, vooral pa acoustics. Bo tin ku bereken, e ta, e ta bai hopi diep. Den wiskunde mes, manera si basics. Toevallig, awe mi ta ta duna un mucha muhé di shete aña, dun'é les, anto mi ta ta splik'é noten den rekenen, no? Mi ta ta bis'é un, un, un hele noot ta meskos si bo tin cuatro Kwartnoten, ta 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 ta. Bo sa tin tin bo bo por bai asina diferente kaminda kuné biologia. Imagina bo Amy, den music therapy por ehèmpel, Ora ku un baby, bo sa un un premature baby, ora e nase anto e tin difikultat pa kou, nan ta usa un instrument speshal ku e ritmo ku nan ke nan kou, nan tin ku bati. Bèrdat? E ta bai hopi dip. Wow. Interesante. Oh, esei ta hopi great. E ta bai hopi dip. Patende. E ta bai hopi dip. Anto asina, asina mi por, mi por sigui papia di. Sí, i bo ta wak e interconnectedness di arte pa den tur kos. I esei ta algo ku ta sigur a bin ta ta papia hopi fuerte i den hopi detayes i ku hopi estudionan hasi riba e importansia pa esaki. Un kos ku mi ta ta wonder pa bisa awor e ku bo a bin bek. Dikon bo a make e step a bin bek? Pasobra hopi di anos ku ta bai afó no ta nesesariamente make e step a bin bek ora ku nos kaba. Sí, pa un pa varios motibu. Un di nan tambe tabata dor ku mi ta biba na Merka, anto e artist visa ta un tiki difisil pa haña. Dus esei tabata un di nan. Mi mi actually a aplika muchu lat p'e. Dus mi no por a mi no por a keda. E úniko manera ku mi por a hasi tabata si mi lo hasi un masters, kaba e masters, anto despues aplika atrobe p'e. Kual mi a disidí ku mi lo hasi, pero net e ora ei. Net covid a dal, toch? Net covid a dal e ora ei. Net covid a dal. Sí. Pero toch wel esei a trese un otro oportunidat. E oportunidat a trese, lokual ku el a trese pa nos, ora mi papia di nos, mi ta papia di Crossheart. Sí, bo ta ta splikando nos promé ku e pandemia kon e trabounan tabata bayendo. Kon e trabou tabata bayendo, nan tabata, net e tempu aya eigenlijk nos a kuminsá ku e banda. Promé ku e pandemia. Nos a, long story short, mi a gana un award na Merka, anto e prijs tabata ocho ora di un studio ku mi supos di graba na Boston mes. Anto e ora. Wara, wara. El a bis'é asina nonchalant, m'a gana un award. Chris, konta nos ki award b'a gana, kon b'a gana. E ta hopi humilde, no? Pero nos, nos ta kita bo plataforma, like, konta nos di e award. No, no, wel, wel, eigenlijk e ta basta grandi. E tin un programa ku yama WGBH. E ta un radio station ku eigenlijk ta manage Hopi otro radio stations chikito manera NPR, e ta basta grandi di New England, no? Ful e area di New England na Merca. I nan a kis par di writers pa skibi un un jingle kòrtiku pa nan. No, nan a kis, mi ta kere nan a kis sinku. Anto ami tabata un di nan. Anto ora mi a mi mester a presenta mi jingle pero den un den un forma di un presentation ke mi mester a konta ful e proseso of bo sa mi idea ta ta ful mane exacto ful e backstory. E no ta ta djis tuma e jingle ya. Exactamente you anto ta tin un audience anto nan a vota ta tin un panel si it was really big anto kiko a pasa ta ku Mi no ta ta sa esei eigenlijk ku nos mester bai present'é. Mi no a tende nada. Anto, bo sa e promé studiante anto tabatin, ki ora mas esa ta ta e general rehearsal ku nan a organisá uno, mi a keda surprise pasobra dikon lo tin un general rehearsal? Oke. Anto nan a bisa no, bo tin ku para tras di otro, e ta bai promé. Anto mi ta ta anyway. Long story short, un di e participantenan a bin cu un blachi masha largo mes y ami no ta tin nada. Y y ami ta un hende cu ami ta un hende hopi prepara. Mi gusta mi gusta tin mi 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 cosnan toch wel bon organisa. Anyway, long story short, el a lesa full, ami a yega na beurt, mi ta un tiki shy, mi ta un tiki shy, I have to say. Pero mi a gewoon splica eigenlijk dicon mi a kies cierto soundsnan, ma Por ehempel, mi ta tin un sound di un trein. Bo sa un, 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 un toy train ku ta kore. E ma, ma, ma sample e so, sound ku e por bira manera un sound di muziek. Ke men pon, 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 pon. Ke men, anto, anto e argument ku mi a trese dilanti tabata dor ku mi sa ku nan ta focus awor mas riba nan, nan programa pa mucha. Eigenlijk p'esei mi a bin kuné. Anyway, long story short. Um, nan anuncia e ganador y ama gana. Wow, Anto, zuiver. Hopi zuiver. Anto, Ora ba prepara pa e presentacion despues di e general. E mesun, mesun dia. Oh my Yega, gosh. dus gewoon mane, ok, bo ta 30 minuut, bo bai come na Dunkin Donuts, bin back, anto... Bin prepara. Bin prepara. Bin prepara y ba bai kuné. Dus yori ku e studio time ei, abo huntu ku Eury den den e proyekto di Crossheart. Kiko a pasa, Amy? Kina e bom ta? Okay. Ku nos a plania, ami ku Siegfried, nos a plania pa graba un album. Okay. Siegfried na Hulanda, ami na Merka, nos a plania tur e logistics nan, kende ku bula bin, Boston, etcetera. E momento a yega ku segun mi nos tabatin nos, segun mi e dia ku nos mester a biaha, no, un dia prome ku nos mester a biaha ku ya e musikonan na Hulanda ta checked in. Merka a bai den lockdown. Oh, wow. Oh my God. Nan tabata checked in. Heuring m'a message e studio, m'a bisa, ok, bo sa, Merka a, bo sa, a kai den lockdown, ke men ban, bo sa, reschedule. Anto, te e dia di awe e no a happen. Oh. Pero, pero, El a Otro work cosnan out, a el a happen. work out hopi bon pasobra nos a saca dos album. Ok. Nos a, nos a cambia nos plan, nos a cambia nos strategia, nos a adapt to the situation y nos a bisa ok no, ok nos no por graba na Merca, pero nos por graba na Europa si. Ok. Sí. Y ora nos a bay Alemania, nos a graba na Alemania. Pero prome que esey, Nos a graba remotely tambe. Ki men ami na Aruba, Siegfried na Hulanda, anto ke otro musikonan na nan kas. Anto asina nos a bin ku e promé album ku yama Alegria Straat. Alegria Straat. Sí. Alegria Straat, Aha. ok. Anto despues di esei nos a graba nos di dos album ku nos no a saka ainda, Ok. ku yama Explora. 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 Sí. I kiko tabata e e vishon ku boso tabata tin pa Alegria Straat i awo Explora? E pa. Mi tambe ta bay pone bo haci full un presentacion awor. Sí, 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 sí. Saca mi papel. E pa Alegria Straat eigenlijk e nomber a bin door di e cantica Alegria cu ta un single riba e e album y e motibo cu e yama Alegria Straat tambe ta paso nos a imagina cu bo sa mane Na Aruba bo tin mane bo sa Curaçao straat, bo tin etcetera. Ke mi imagina bo ta drenta den un kaya di full alegria, dus full happiness dor ku den covid tabatin bo sa e ta un momento dificil ku bo mester bo tin ku motiva hende pa bo sa ey no give up. Ke men nos a bin ku kantikanan positivo etcetera. Anto esey ta ta eigenlijk e pa Alegria Straat y pa explora tabata e ya e nomber mes ta bisa bo cu nos tabata explora no solamente nos identidad pero tambe e e ritmonan e e generonan crioyo. Nos a purba di keda mas crioyo posibel. Y y y haya manera un un mix Cu toch e moderno, e youthful vibe. No, hopi Nos identidad, bunita. no? Sí, claro. Sí. Pa bo, ora nos papia di, mi ta wak Thais, mi ke Sí, sí, duna sí, sí, Thais sí, un sí, chance. Thais. Mi ta wonder ainda di ki ora boso bay Merca, paso ami ta, ami ta ainda Thais ke mi waiting ei pa e ocho ora grabacion. den Ta studio, ocho mester ora pa sosode. gana, dus Sí, I'm, I'm, I'm waiting sí, for sí, that. sí, sí. Well, ainda nos ta, nos ta On and off cu studio, On and no? off cu studio, Nos yeah. ta texting them, well, email actually, ke men nos tin cu gewoon, e ta un waiting game, you E ta un know? waiting game. E ta un waiting game. I e ora ei door di e pandemia, manera bo a bisa, bo mester a ta flexibel, readjust. Sí. Hopi otro hende, pasobra nos tur a pasa den, nos tur a pasa den un trauma colectivo cu ta e pandemia aki. I e co di mas facil cu bo por a haci ta, Ay, Give um, up, sí, lage ku mane, para. lage ku Pone bai. guitarra un banda. Pone git, uy. Holo, mi no a bai asina leu, sí, pero den un, den un, den un sense, no? Dus ku bo ta bisa, ey, Siegfried, wak, e koki ta gewoon mane, It's not gonna universo ta happen. kontra nos, nos ta bai stop. Pero boso meta tabata grandi. Anto, Amy, bo sa kuanto kontratiempo nos a haña pa E album di di Alemania super hopi. Mane nos a hasta pensa ku it will not happen. Pero mane bo a bisa nos a sigui persevera mesun ku ku ora nos tabata yong ku nos kere studia musika nos tin e drive ei ku nos no ke stop. El a keda, bo a El a keda. mantenele. Duro. Oh, I love that. I mi ta Sí. sigur otro hendenan lo por siña di bo. Sí. Wou, no ta tur ora kos ta fácil, no ta tur ora. Casi nunca. No, y nos no por sinta warda. Tambe, Y si bo echt ke importante. algo, you have to work for it. Sigur cu si. Y awo durante e pandemia, dus bo a traha cu den den e proyectonan di Crossheart, bo a bin ta haci conciertonan hunto cu Edjean Semeleer, Sí. dirigiendo e e banda. Y kico, con bo a navega durante di e pandemia bek aki na Aruba? Sí, wel, wel, e kos bon ta ku nèt m'a sali fi skol, anto mi tabatin un mentalidat eigenlijk di di ta organisá. I sa kon pa plania mi kosnan. Anto mi a keda ku e mesun houding eigenlijk ku bo sa mi ta mi ta traha ku mi schedule ku e men si mi si mi bisa ok e momento aki pa e momento aki ta bo sa pa mi hasi tal kos esei mi ta bai hasi. Anto mi ta bai purbi kab'é i kuminsá un otro tambe pa mi por ta ahead tambe no. Mi gusta traha vooruit. Ke men eigenlijk bo sa e time management ta e e biggest challenge no. Eigenlijk. Sigur ku si. No sa si Thais aba tabata tin algo spesífiko. No, pasobra ami tabata wonder pasobra nos sa ku pa e mundu aki hopi di nos artistanan a sufri hopi dor di di e covid i nos no por a toka mas, nos no por a baila mas, nos no por a bai niun kaminda. Kon esei a influensiá kiko abo ta hasi? Bon, el a influensi'é finansieramente full. Ku ku no tin toká, zekermente no tin no tin pago, no tin un un union ku bo sa ta protehá nos, anto ku Esei ta lokual nos a papia di djele bia pasá, korekto. Bo por bisa ku okey nos no ta traha pero nos ta bo sa nos ta haña un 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 subsidio òf algo bo sa ku ku ta gelinkt ku kiko bo tabata hasi ántes òf so. E ta gewoon bo sa. Bo mester ta creativo pa busca otro canalnan financieramente den e parti ey anto. Den e parti creativo mi ta haña cu e tabata un challenge positivo pa siña challenge bo mes pa haci otro cosnan kisas un tiki mas tecnologico, digital. Bo sa. Anos mes por ehèmpel nos a bai mas den e mas diep den mixing ku ta algu ègt ku bo ta hasi na bo kas, bo sa mixing mastering. Dus esei tòg wèl a yuda nos pasobra nos a avansá hopi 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 den esei. Dus tòg wèl e tin su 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 banda positivo. Sigur ku si. I espeshalmente manera ora bo papia di e e connection ku bo ta krea di arte, pero tambe mas trempan pa papia ku lifelong learning. Dus Chris no ta djis basa su mes riba arte, pero tambe den aspectonan fisico, spiritual, mental. Salud mental ta algo cu nos tur a bin ta mira. Nos, nos semper tabata sa con importante salud mental ta, sin embargo nos no ta mira, como ta bisa, nos no ta haciendo suficiente riba e tereno ey, y bo ta papia di arte y tur esey. Awo, Dikon riba un nivel mas personal? Pasobra ami por puntra Thais dikon arte ta asina importante p'e i kiko ta lokual ku e ke logra pa ku esei, pero pa bo mes. Mi no ta kere tin un kos ku ta hasi arte asina importante pa bo, pero si abo lo por kontribuí ku na ku algo pa ku e desaroyo di nos komunidat arubano, kiko e lo ta? Kiko bo kier mira? Kiko falta? Kiko bo kier yuda trese? Sí, sí. Konta nos. E varios kos. Mi ta mi ta mi ta touch base promé riba e rekursonan ku tin. Ok. Zowel pa e profeshonalnan i tambe na na e profeshonalnan ku ta den e e sektor Akadémiko, bo sa na skol mi ta haña ku no tin sufisiente rekurso ku eigenlijk bo sa mester tin eigenlijk. E ta mesun kos ku si bo tin un un buki di rekenen na skol anto bo sa un klas por ta no tin sufisiente, un klas tin dies buki di rekenen so. Esei, bo sa pa mi esei ta un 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 ya un issue eigenlijk ku ku mester wòrdu mester wòrdu tratá. Dus e recursonan ban pone pa pa arte gewoon en general. No ta papiando solamente di musica so. Ok. Pa tur e disciplinanan. Exacto, exacto, exacto. Tur e disciplinanan, kisas otro otro vakken tambe, no? Ku ku mi mes no ta fully aware of tampoco. Den e area mas profesional di hendenan ku ta ta performing, hasi e performing arts, mi ta haña ku E parti di union, manera ku mi a menshoná ori, hopi importante. Representashon pa ku e grupo artístiko. Eksakto, eksakto, eksakto. Ku, por ehèmpel, un un creative por bai banko pidi un lening òf so, òf bo sa, ku tin e mesun derechonan eigentlik ku un ambtenaar òf òf pasobra nos trabou ta, mi ta haña mesun importante tambe ku tur otro trabou. You know? Kisas e ta wòrdu mira diferente, kisas e ta wòrdu mira komo entertainment, pero muzik no ta solamente entertainment, muzik ta ta hasi hopi otro kos tambe. I e parti entertainment ta importante, pero muzik ta hopi edukativo, muzik ta ta ta. ta therapeutic. Eury, bo ta kere ku falta konsientisashon tokante e balor di ekspreshonnan artístiko ku nos ta mira? Totalmente, mi ta haña ku falta bo sa konsientisashon general eigenlijk di músika, bo sa, i arte gewoon überhaupt di di kon importante arte ta den un komunidat, no? Bo sa, mi mi ta mi ta mira tambe ku hopi di nos artista ta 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 struggle eigenlijk den varios manera, bo sa, di di no solamente recurso of financieramente, pero oportunidad tambe. Dus mi ta haña ku tambe nos por sostené otro, nos por push otro tambe di tur banda, no? Pasobra na Aruba, Kòrsou, Boneiru, nos tin hopi talento. Sigur ku si. You know? Sigur ku si. Sigur ku si. Promé ku nos sigui, laga nos pasa un rato asina aki pa un break komersial i ora nos bin bèk nos ta bai sigui kombersá ku Chris e e áreanan aki ku e ta menshonando ku ta falta pa hasi mas den e área aki pa sostené i apoyá nos artistanan i tambe tokante su futuro ambishonnan profeshonal den su karera. Keda ku nos. Y nos stay back danki pa e sintonia unda cu bo por ta. Ami hunto cu Thais awe den Ban Papia Cultura papiando cu Chris Cross. Chris, nos a caba di papia tocante algun di e areanan cu bo ta mira cu e sector creativo, cultural falta atencion. Awo den e areanan aki, pasobra mi sa cu tin mas, pero pa menciona algun prome cu nos a bay cu break. Con bo ta wak bo mes den e rol di purbando of tratando di yega na solucionnan den un forma mas activo, bo bo ta participe, bo ta un creativo, pero con bo ta wak bo mes den e proceso pa yega na e solucionnan aki? Ok, den e locual cu mi ta haciendo actualmente ta cu mi ta haci tambe, por ehempel, si ta den e area di mental health, Mi ta mi ta post mi tin un series di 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 music therapy ku mi ta eigenlijk hasi ku ta di elemento mi ta yama e elements. Kiko mi ta hasi basikamente mi ta usa e zonidonan di di por ehèmpel di awa òf di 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 piedra òf so Anto mi ta koe nan frekuensia, anto a base di e frekuensia di awa por ehèmpel, mi ta traha músika kuné. Anto e propósito di dje eigenlijk ta pa hende por por calm down, dus hende por recharge, hende por release. Tambe soiso den den e energia ku mi ta proyektá den mi muzik ora mi toka ta semper ku ku un un intenshon positivo. Ke mi ora mi toka, mi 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 si mi si mi agree pa toka ku un hende òf si ta riba mi mes semper e intenshon ta positivo. So e nunka no ta bai ta pa un kousa tampoko ku ta ta negativo. I i tambe ku ku kiko ku por wòrdu tresí dilanti dor di otro otro solushonnan mi ta ful disponibel pa pa ta parti di dje no pa pa yega na un sustainability den Den e área kreativo eigenlijk ku eigenlijk ku nos mes ta sigui yuda nos mes ku e ta bira sustainable full kompletamente. I dor di tin kombersashonnan manera esun aki nos por yama atenshon Exactamente. na e áreanan ku kisas falta atenshon, manera awor e ba menshoná un par di rekurso, e union, konan asina. I dor di ta aktivamente un partisipe dor di papia erover, kombersá erover, ekstendé bo mes manera bo kabi hasi pa ta parti di e solushon, nos ta ya kaba un stap mas dilanti. I asina ei pa pa krea un mihó kaminda pa e futuro kreativonan, pa e kreativonan ku ya t'ei i i pa esnan na kaminda tambe. Awor E ambishonnan, mi ke sa, Kiko mi ta ta bo wak next Thais. steps? Kiko ta bo next steps? Apart di e grabashon na Merka ku tin ku sosodé. Esei tin ku sosodé, Esei porque mi ta pending Esei esei. number un. No, ku personalmente mi mi tin hopi ambishon. Mi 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 kier kaba mi masters, mi ta bai kaba ei, ke men mi sa esei. Definitivamente den e area di music education pa mi ta un tiki mas deep aden. Vooral ku mi ta duna les asina hopi awo, kier men di einan mi ke profundisá mi mes un tiki mas. I i tambe mi kier e parti di di performance di mi mes tambe. Ora mi tabata Merka mi tabatin e oportunidat ku mi por a skibi i esei tambe mi a studia p'e pa un un orkest kompletamente, dus full size orchestra. Ke men esei tambe ta un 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 soño, un ambishon ku mi ke hasi, no? Mi ke realis'é. Bo sa gewoon ku algu muzik ku mi ta skibi pa un orkest. Un piesa grandi. Varios piesa, bo sa? Varios Si, si, piesa. si. Bo ta trahando riba esei òf bo tin ideanan pa ku Mi esei tin, kaba? si, mi tin ideanan p'e kaba. Wow. Es mas, mi tin, mi a graba un par di idea, pero e ta, e ta un, e ta tuma un tiki tempu. Ke men esei mi ta, mi ta, mi ta hopi kritis ku mi mes ora, when it comes to that. Pero tambe mi ta, mi tin hopi ambishon ku e banda, Cross Heart, bo sa e banda ta manera mi yu, ke men, ke men mi ta, mi ta Pushe hopi, pero nos ta un team, no? Dus no ta ami so. Darwin Rogers hunto cu Siegfried Hart y eigenlijk full e team di Cross Heart. Y nos, nos ta trahando caba riba e di tres album. Wow. Aunke di dos no sali, no? Aunke di dos no sali Nos ta ainda. trahando riba e di tres. Nos tin, nos ta bay saca un album cu Mitchell, nos amigo Mitchell Tromp. Oh, wow. Sí. Tremendo. Boso tin un concierto tambe na caminda of algo? Sí, sí, Asina, sí, sí, correcto? sí, sí. Nos ta, nos ta planeando concierto cu Mitchell. Crosshart tambe ta bai tin su mesun concierto. Wow. Y nos ta bai tin un surprise concert tambe um, cu, cu un artista um, tambe cu ta bai bin. Dus boso tur por Keda keda pendiente pendiente. di esey. Nos pe aña aki ainda, hopefully, ke men e aña aki nos tin un par di Surprises. surprises y cosnan, goalsnan grandi cu bo sa cu y nos tin un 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 otro goal cu ainda nos no por menciona pero e ta algo super grandi pa Crosshart so nos ta super contento di esey tambe. Bueno, na momento cu nan cu boso ta cla Sí, pa ora e ta pa oficial. Aha, nos por tin boso bek, por ta Claro. dia cu Siegfried ta hunto cu nos, Sí, nos sí. por invit'é tambe pa asina nos Sí. por sigui conversa. Paso a base di bo accion, bo steps cu bo ta tumando, bo ta inspirando hopi hende. Y mi ta, segun mi bo ta hopi consciente di esey, correcto? Y p'esey bo a kies pa bay den music education. Sí, wel, bo sa Amy, hopi di nos tin un rol hopi grandi, no? Thais abo, Amy abo, Edjean, mane cu, bo sa, nos tur tin un voz y, y vooral cu si nos practiké cu nos, bo sa, cu honestidad, cu integrity, mi ta haña cu na e momento ei caba bo ta un, un, un public figure, no? Anto bo mester ta hopi consciente di, di kico bo ta haci eigenlijk, no? Semper, E impacto semper. cu bo tin. Exacto, Y pasobra no bo no djis sa. actua djis pa actua, no saca Exacto. muziek djis pa saca muziek. Exacto. Lag'é tin un propósito. Exactamente. Wow. Exactamente. Esei mi tambe ta kere den, cu, cu e muziek mester ta honesto. Ami semper ta bisa esei. E muziek mester ta honesto. Claro, honesto den bo Wow. intentions. Bo I sa love cu, that. cu bo no ta bisa, no, mi ke sak'é pa, pasobra mi ke pa e ta un hit. Bo sa kiko ta eigenlijk e motibo. Bo sa? Si, si ta un hit bo ke pa bo bira un millonario of pa bo bira famous, you know, you can do other things too. You know? Yeah. Aunke no ta malo si esei ta bo, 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 bo intention, Yeah. pero, pero hopi bia esei bo ta ripara ku un kantika bira un hit, bera? Pero di su tempo, bo sa, bo no tene mas di dje, bo sa, no pun intended of, of, of No tira tira pa, shade. tira shade pa yung hende kinan. Obviously not, no? Pero, pero e intencion pa mi ta importante. Y si tin un persona cu a mira bo cu kier conversa mas cu bo of cu kier keda up to date cu bo pasonan, pasonan di Crosshart, con nan ta, con nan por yega na bo? Bo sa, hopi hende ta yega na mi na mi Facebook y mi Instagram. Mi, ya ta super facil. Mi, mi Facebook ta Chris Cross, both mi artist page of mi personal page. Dus bo por yega na mi na cua cu ta. Y mi Instagram ta Chris Cross 27. Y mi email tambe, boso por yega na mi, chriscross 27 at gmail dot com. No, mi ta hopi contento cu bo a bin conversa cu nos. Mi no sa si Thais bo tin un ultimo pregunta of un ultimo inspiracion pa pa comparti. No, ami ta eigenlijk hopi contento cu nos ta tin bo awe. Mi ta kere bo a inspira ami tambe y tur cu nos cu ta wak. Mi ta desea bo tur clase di exito. I'm so excited pa kiko bo ta bay haci and I'm ready pa e otro grabacionnan ey na Merca. Na Merca bo kere, bo kere bin, bo kere bin. No ta pendiente, Merca ta habriendo, ta habri. Si, Merca ta bri, Merca ta bri. Dus, pero den su proyectonan pa binti binti un bo tin cu bay wak con bo ta bay schedule esey in. Binti binti dos mi ta kere bo. Binti binti dos, that's fine, that's fine. Awo, mi ta haña ku e kombershon ta hopi insightful. Mi ta kere e tempu ku nos tin no ta hopi largo i p'esei mi ta pensa por ta nos lo por tin un follow up gesprek ku bo pa wak kon kosnan a anda. Tur hende lo ta pendiente. Si bo por a laga atras un mensahe di tur e konan ku bo a papia di djele, e importansia di arte, lokual ku falta, e impakto pa traha di un forma holístiko, e impakto pa ta sostenibel. Kiko ta e ultimo mensahe ku bo ta deseá di kompartí? Ami ta deseá di kompartí ku den no matter kiko bo ta hasi i vooral si e ta pa arte, hasié ku kurason, hasié ku bo sa tur honestidat, pasobra bo kier mira un kambio den nos bo sa nos kultura, nos den na Aruba, na Boneiru, na Kòrsou, bo sa ku nos kier pa Nos parti, nos sector cultural bai dilanti. Kimen tur cos cu bo haci, hacié semper cu cu e honestidad. Masha danki Chris. Danki na boso. Nos ta bai tuma un otro break chikito y ora nos regresa nos ta bai conta bo di e siguiente episodionan, algun proyecto di Go Cultura Foundation cu nos lo desea pa haya bo participacion den dje. Keda cu nos. Y nos stay back. Danki pa keda cu nos. Di curason nos kier a bisa Chris danki pa a bin cerca nos un rato conversa den un setting diferente. E no a bin cu su guitarra biaha aki. Pero asina ey nos por mustra tambe un otro banda, un otro parti di Chris y e bunita pensamento, vision y amor y pasion cu bo tin den bo trabou. Nos ta echt aprecia. Danki pa comparti cu nos. Danki Amy, danki Thais. Y nos ta spera di por sigui mira hopi mas di bo y e mesun drive y entusiasmo ey bayendo dilanti. Danki, danki. Lastimamente nos a yega na final di un otro episodio y si ta pa nos, nos por sigui combersa pa hopi largo y tambe sigui concientisa bo tambe. Pero esey tambe nos ta invita bo pa sintonisa Ban Papia Cultura otro siman djaweps pa otro programa hopi interesante, inspirativo y tambe educativo. Ku e kombersashon di awe nos ta spera ku bo a haña un mihó bista kon e sernan kreativo den e industrianan kultural i kreativo di Aruba ta keda purba perseverá apesar di tanto reto i atversidat i tambe ku e artistanan aki ta importante pa tur nan esfuerso i pa nos tur por sigui sinti inspirá, motivá i empoderá. Nos ta spera ku kada bes ku bo mira nos programa bo tambe por tin un mihor komprendimentu den di kon kultura, kreatividat ta asina importante den vários aspekto pa nos pais. Mi kier rekordá bo tambe por sierto di e Foro di Cultura cu Fundacion Go Cultura ta organisando dia dieseis di juni proximo den Cas di Cultura. Un foro caminda tur partido politico cu ta participando den e eleccion parlamentario binti 21 lo tin representacion pa nos por dialoga y debati tocante importancia di arte, creatividad, innovacion y cultura den e desaroyo di Aruba. Pa carchi na balor di 35 florin y pa mas informacion Manda nos di biaha un email na info at gocultura dot org y please participa tambe den nos encuesta. Bishita e pagina di Go Cultura Foundation riba Facebook pa mas informacion di esaki y tambe pa bo keda up to date di tur desaroyo y programa fascinante y importante. Si bo ta representa un compania of organisacion local y boso ta desea di advertise boso servicio of tambe boso producto, Komuniká ku nos na e mesun email ku ta info at gocultura dot org pa nos rate card. Pasa un felis anochi i un bon wikènt. Hopi danki pa bo sintonia i pa bo partisipashon. Tur kos bon i te na un próksimo okashon.